Галерей сон черыш кергычоным паримдаш, латшымши, латкандашымши курымшты, сюрет самактышышты, посна юла палдырнен тудым парсуна люмденыт. Сюретыштен ончыч еңін статусшы, положенже, поян, чиемже, тюнгверышты лин, а шыргывалышлан түткышым ойрен огытыл. Тиде юла почеш тачысы сюретчы влакат пашамыштат, но нунын возымы пашашт ондаксы дечын ойртемалтеш. Парсуна тиде персона мутым вес семын каласымы лиеш. Тиде юмоңа гыч портрет жанрыш куснымаш. Туды элыштына латшымшы латкандашымшы курымышты вияңын. Парсунам Москосы Кремльсе оружейный палатын мастержы влак возенет. Эн ончыч тыгай портрет влак юмоңа дечын ойртемалтын огытыл. Пугычыштымы оңаш темперны чия дене сюретленыт. А латшымшы курым мучаш гыч парсунаште светский живописен кышажы коеш. Портретым радынаште ӱян чия дене возаш тӱҥалын. Йодмаш почеш тӱҥшотышто поян-влакым ончыктеныт. Сандене тӱҥверыште тудын тӱжвал тӱсшӧ вургемже улмаш. Петр икымше кугыжан властьыш толмыж дене Парсунам вес семын ончаш тӱҥалыт. Шкенжын придворный шутшо-влак дене тудо Парсунам воштылчыкыш луктеш. Сандене мемнан сюретче-влакым вес элыш светский живописьлан тунемаш колта. Кызыт Парсунын геройжо кеч-могай еҥ лийын кертеш. Тӱҥверыш ынде тудын кӧргӧ чурийжым шындат. Парсуна жанрышты тыршыше-влак шагалын улыт. Оласе кугыжаныш тӱс сымыктыш галерейыште кызыт Российысе мастер-влакын ончерышт эрта. Тиде оҥай жанр дене палыме лияш шонышо-влаклан выставке тылзе наре пашам ышташ тӱҥалеш.